Baptist Mejem Honibar aonung, amangba program aser talang nung shirok arogo. Ajak dangi Khrista temeim salem abener. Sentong tenzüka maodang asenoki ken kar dena Tsüngrem tenüngsang ata alitsü. Ken atem betenzükdang ni asenok den ojang ka dagi sarasademer. Takoksang kodaker taküm Tsüngrem, tanü Honibar tesüngjem nikong dang nai onok nem mapang tajungtiba moatsüogo. Ne tekülem kidang ana aser talang nungi sendena lir. Onoki sentongtem tenzüka Kibuba ne nüngsang endena amendang, tatenertem tangashirtem ayak moajang, aser keni kechi ashir iba tetezü angateta onoki tena amentsü ne nung asangtsü, anungji tatenertem tangashirtem ajak nem nai maneni moajangba. Sentong matem tashi Kibuba ne kübok nung toktsür nai koda mulunger yamai dang sang. Amen. Ken number 254. Ya sarasadem mapang ajema luagi, Kibur Yisu dangi asenok senteper. Tamang agi arua, pa asen jenokdang, tepelemer asoshi, koda tepelatsü, sarasademba, ya temoatsü, tepelemer asoshi, koda tepelatsü. Ya sarasadem mapang, pa anasa arur, pa chirtem dang temeim oa angazüktsür. Shisabuluba tsüngdang, yujang ta pai ashir, tepelemer asoshi, koda tepelatsü, sarasademba, ya temoatsü, tepelemer asoshi, koda tepelatsü. Ya sarasadem mapang, tatidang arudang, Kibur den asen techashilemsateptsü, temeim mulungjangi ajak senepdaktsür, tepelemer asoshi, koda tepelatsü, sarasademba, ya temoatsü, tepelemer asoshi, koda tepelatsü. Sarasadem mapang nung, amanga yimlati, asen nüngdakba angutsü ta amangdi. Iba tamang ajanga, tejashi samatsü, tepelemer asoshi, koda tepelatsü, sarasademba, ya temoatsü, tepelemer asoshi, koda tepelatsü. Tanü nung asen kiyonger ajak, Tsüngrem külemtsü asoshi kuina ka arutetogo, Tsüngrem tenüng nung pela shisa agizüker, aser tanü nung asenoki iba sentep nung temoatsü ngur aotsü asoshi ajaki sarasadema amentsü mepishir. Asenok sentong kanga dang tongmelang lir, asenok den asen sanükeri Tsüngrem osang bener arutsü, iba nung ano semloka tetsürtemi ken ka tentsü. Anungji taonung sentongji kanga dang tongmelang saka ibaji asenok tanela nung temoatsü anguba mapang ka südakjang ta asenok ajaki sarasadema tati. Lenitsü asoshi ni lai ka yamai azünger. Tenüngsang Ken 134. Arung, Kibuba moajang, nenok Kibuba tenzükertem ajak, shinoki Kibuba kidang aonung noktaker, temeshidak nenoki teka makangang, aser nenoki Kibuba sangang, Kibuba anüng aser alima yanglusangi, na Zion nungi moajangma. Tekülem tenzüktsü asoshi asenoki ken ka tentsü, ken number 397, ni temalen jagi atur, 397 iba ya choir master ania tentsü, aser asenok ajak süngjima mena alidang, asen deacon, Kiti Wapang pa dang sarasademtsü asüngdanga atar. Ken number 397, 397. Ajak külemi noktaker tendi. Ni temalen jagi ator, anogoshi to jenator, sarasadema ni ator, Kibur ni ajungketangba. Kibur ni ajungketangba, kotak linung tamang agi, iba dang temaba linung, ni nokdaktsü nai yariang. Kongtera tatettsübo lir, kü mulungi magizüker, kari yangji lenü yongbo, kü nükji tongbo kotak lir. Kibur ni ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dang temaba linung, ni nokdaktsü nai yariang. Ni kotak linungji lener, mojingi kü taka aküm, tamang nung tepela ola, kotaker kenten angashir. Kibur ni ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dang temaba linung, ni nokdaktsü nai yariang. Ni temalen jagi toner, kotak sangwa jini nguner, kotak mangu tashi mepir, Kibur kotaki aniang. Kibur ni ajungketangma, kotak linung tamang agi, iba dang temaba linung, ni nokdaktsü nai yariang. Ajak amentsü, süngjima mena alidang, Tsüngrem temoatsü meshia yangi asen deacon dang sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, iba temoatsü nikongtsü tesüngjang mapang nung, nedak amangba pur koi naka iba ozü kiyongertem atenshia lir. O taochi Kibur taküm Tsüngrem, nai onok moajang, nai onok meshitetjangma. Anogo trok nü tashi onok ali sentong nüngdak balala inyaka senzür külen ano taonung yangi nai meimba chirtem atenshia, ne tenüng asangtsü, ne temoatsü agitsü asoshi, pei menen, pei nüngdak kechisa lir itemji ne tsüngdang nangzüka meshia amentsü asoshi onok sentepa lidang, nai maneni onok semdangang, aser ne taochi tenang. Iba kiyong nung talisa iba prayer cell kübok amangbapur kibong jenti nung alima wara balala agi tonger sentepi na külemi maruteti aruba mapang ka sa aru, saka nai milung milungi tasüba nem onok keta magütsü idang, ano item wara nungjagi taneptsü ngur ne taochi ma nung onok atenshia koi naka lir, nai onok moajang ano kiyong nung ano koi naka iba ama timtem aser mokokmin tashidak agi ano tonger külen na külemia aru naka maruteti aliba nüburtem lir. O Kibur taküm Tsüngrem, ne taochi parnok den tenang, tekeratiba nung taneptsü ngur, onok ya ano külemi longjema ne tenüng asangtsü nai taochi agüjangma. Iba honiba aonung onok koi naka sentepa lir, iba nung ano onok atenshia lir mechi nung, nelari ano ne osang tulu onok dangi benoktsüdang, onoki iba temoatsüji agitettsü, aser onok ibaji ajanga ne temoatsü ma nung onok senshitsü nai yariang. Ano aji oda shilem agir koi naka iba sentep nung tendir, nai onok ajunga nübur mechi nung ajungketangma ta ne tsüngdang taochi mepishir. Iba sentep tembanga maru tashi na tanükba aser temoatsü agi na sarasademer, nai koda mulunga jida sang. Amen. Tetsürtem ajanga asenoki ken tajung ka angashitsü, aser iba ken atentsü asoshi tangba manga agütsür. Kibuba tesüngmangtsü taochi nung, asen nüburtem anir arogo. Teyanglur Kibuba tenüngsangdi, pai asenok tali moatsütsü. Tamang agi Kibuba den, asen nübur jajadi, telongjem nung tamang ka ser, Kibuba den jajadi. Ochi dangri kanger asen nübur, Kibuba den maneni jajadi. Tenük merem aser tesemba den, Kibuba kangki tsüngdang toktsüdi. Tamang agi Kibuba den, asen nübur jajadi. Telongjem nung tamang ka ser, Kibuba den jajadi. Kibuba nai iba telongjem ya, maneni temalen ajungketang. O Kibur ne nübur den taochi, teti tatem makai lidakjangma. Tamang agi Kibuba den, asen nübur jajadi. Telongjem nung tamang ka ser, Kibuba den jajadi. Asen teimla ajak pa dak yur, Kibuba den maneni jajadi. Pa asen teyanglur asen Kibur, pa asen asoshi jenokdaklo. Tamang agi Kibuba den, asen nübur jajadi. Telongjem nung tamang ka ser, Kibuba den jajadi. Tang iba mapang nung asenok dangi Tsüngrem osang benarutsü asen pastor in charge nem mapang agütsür. Yangi temeim sentong lenir, tanü koika iba tekülem ko nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem benarur, asenok ajak külemi longjemer külemba nem Tsüngremi asenok moajang asenoki sarasadema menti. Ni asenok den sarasademdi. Temeim Kibuba Yisu Khrista, tang nunga mapang tajung taküm tajung alangzüksüba, iba temoatsü iba taochiji bener, ozü fellowship sangertem, na külemtsü asoshi, nü angatsü asoshi, tanela nung arangshitsü asoshi onok yangi arua lir. Anungji, ne Tanela Temeshi aluaki onok ajak moajang, onok mulung sentsü nai lapokjang, aser tanü nung ne o ajanga onok Khristan taküm ka iba akümli nung koda liyonga aotsü, itemji ano tali angazükloker, onok taküm kibong liba lirua agi ne tenüng sentsüwang shidaktsütsüsa, onok temoatsü jenti angutsü asoshi, ne Tanela Temeshi leniba aser ne Tanela Temeshi anointing onok yangi sentepa lir ajak madak tenang ni ta, ano tang nungi anünga aliba mapang ajakji ne kübok nung tokjang, Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, aji oda ne mulung dang sang. Amen. Ni asenok den lai ka yamai züngdi, Lipok 37, asemji ni A part ba ji azünger. Tang Israeli pei chirtem ajak dang tali Yosef meim ta. Tang Israeli pei chirtem ajak dang tali Yosef meim ta asenoki iba lai nung ya shiangutsü. Asenoki January ta nungi tenzüker külen, lai bushidangba nung aji Lipok kaket nung ajemdaker külen, asenok aika dang study sarudagi aser tanü nung asenok agizübabaji, Lipok 37 nung agi, Lipok 50 tashi indang introductory part. Aser iba nung ya shiba angur ta sür bangla, Yosef angutsü, Yosef. Aser pa indangji asenoki reprangdanga ta aotsü asoshi overview ka introduction amai, tanü nung Yosef indangji asenoki reprangdangtsü merangdi. Taoba lesson tem nung asenoki Bible study agi arudang, Lipok kaket nung tanela nung mungin nisung pungu angur. Ta aser ni Enok indang asenok den jembiogo, shiba Tsüngrem den kanga dang junga yuru metema jajatet. Aser pa Tsüngrem den jajatetbaji dang masü saka alima nung arishi talangtiba alibaji par jabaso Metusela liasü ta asenoki Lipok 5:18-22 nungji kodang abanadir iba laji angutsü. Anungji Enoki Tsüngrem denji tesüngmazüka yuru metema jajatet ta asüba aser alima nung talangtiba arishi, talangtiba aliba tebuji Enok ya liasü ta angur, aser pa indang asenoki jembiogo. Ano Noa, alima nung rong tulutiba yanglusang, aser Tsüngremi pa nem iba mapaji nungloktsü ta, iba indang alima shidoktsü par kibong ajanga, aji koda Tsüngremi mapa inyak, iba indangji asenoki jembiogo. Abraham, tamangtir tebu indanga asenoki jembiogo, asembuba nung. Pezübuba nung Yakob, shiba Tsüngremi jatet saka mesamadaktsünüba agi, Yakob na Bethel ya arutsüla ja, aser meshitettsüla ta, pa mesamadaktsünüba yong, Tsüngremi pa meshitettsü asoshi, Bethel ya jaba Yakob taküm indang asenoki jembiogo. Tanü nung ya, Yosef indangji arur asünung, Lipok 37 nungji ajemdaker külen, Yosef shibai pa taküm liyonga aotsüba aser pa taküm jenjang pongpang ajanga Tsüngremi pa nem agütsüba iba pongpangji agizükteta, pa taküm nung iba pongpangji ataloka litetba taküm. Anungji pa ya iba tamangtir pungu nungji tatemsabuba iba Lipok kaket nung ya asenoki pa ya angutsü. Anungji tanü nungi tenzüker asenoki Yosef indangji bushidang aotsü. Pa taküm indangji asenoki ana asem ka part lemsatsü ao. Aser ibaji mezüngbuba nung Yosef lanua taküm indangji asenoki mezüngbuba reprangdangdi. Pa ya Yakob-er chir tanabuba, na, youngest tanabu sang temulung nung, aji tanabuba tenu Benjamin. Ta par 12 rongnung, pa ya 11buba liasü ta asenoki Lipok 32 nungji agi 24ji kodang abanadir angur. Aser Yakobi tesüngmangtsü meimba kinungtsü Rachel, shibai la asoshi ano küm 7 tenzüktsü sa küm 9 Labaner iba ajanga la ya Rachel ajanga asoba Yosep ya liasü ta asenoki angur. otsü nungji kodang banadir, tanabuba nung Yosep ya tashidanga jabaso asünung, par jabaso ajak dang alia, tebui Yosep ya kanga meima ta asübaji asenoki otsü nungji angur. Yakob ya teti nungeri sempaba atianoka liasü ta asenoki angur, kechiaser teti nunger dakji aji tenük meremba shisatsü jakla liru liasü, anungji teti nungeri pa ya kanga semba ta asenoki otsü nungji angur. Ona dang Yosep ya tarutsü tia indang Tsüngremi yuja aliba pongpang ajanga agizükteta chilia metetba nisung ka liasü ta asenoki pa otsü nungji ano pa indangji angur. Yosep ya ano pa dak tajung kaji tenendak aser mapa meranga inyakba nisung ka liasü ta iba laja pa otsü nungji asenoki angur. Ano kodanger bangdang aludang dir, Yosep ya atianui yokachiba nisung ka liasü pa ya. Atianui yokachiba nisung ka liasü. Yosep ya ano kodang pa yokachi alar tia nungi chuba mendeni tutettsüsa litetba nisung ka liasü ta pa otsü nungji asenoki ano angateter. Yosep ya ano ainer lima nung tangar dang Tsüngrem jakla pa dak nungi agiteta adoka benshia sayutetba nisung kabaji pa liasü ta iba laji asenoki Yosep taküm otsü nungji pa dakji iba laji angur. Yosep taküm ya ano kodang arbanadir, mapa nung ochi sayutetba nisung. Inyak, inyak, inyak aodangji, pa taküm peyong inyak aruba nungji, tangari ochi angutsüsa, ochi reprangtettsüsa inyaksangji pa ya liasü ta asenoki ano Lipok 39 nungji kodang arbanadir pa dakji iba laji angutsü. Pa ya ano meimchir dang, saka meimchir ajaki ajuruba mojing tatidang pa ya ajuru. Saka iba mojing tatidang tesashija koktettsüsa litetba nisungji Yosep ya liasü ta asenoki ano Lipok 39, 7 nungi 9ji kodang arbanadir iba nungji tesüngmazüka jangja jangja shia angutsü. Kechiaser pai Tsüngremji kanga sashia, kanga aroka, aser kanga jangja jangja meteta liasü, aser pa amangbaji nendak nendaka amangba nisung ka liasü ta asüba aser pai angaoka ayuba Tsüngrem oji pa dak nungi mepiladaktsüba nisung ka liasü ta asenoki Yosep taküm otsüji kodang arbanadir iba laji angur. Yosep ya Tsüngremi pa dak sakloktsüsa, pa jembi shinü, pa liba liru, pa inyaksangshi ajak jagi nisung meimchir dang masü saka Tsüngremi ya pa dak sakloktsüsa, ibaji sayutetba aser litetba takümbaji pa liasü ta asenoki pa otsüji reprangdang ano angur. Pa ya tangar shisatsü nung timtem alidang, aser rukong süta alidang, shisatsü agütsüteter, shisatsü aputsür nisungbaji pa asü ta asenoki angur. Kechiba, jail telung nung luaki, par metemer ana pongpang pongpanger ibaji merateter, shisa bulua benera lidang iba pongpang ratetja, shisa tajung tenanem agütsütetba asenoki Yosep takümji yamaji angur. Anungji pai shisatsü nüngdaker nem shisatsü agütsü, tangatetba nüngdaker nem tangatetba agütsü, temeim nüngdaker nem temeim agütsü, aser mapa tulu yur külen iba mapaji nunga wagi inyaktsüba, nüburtem nem pai iba mapaji inyaktettsü ta asüba, pa jakla liru liba liru ajakji asenoki kodang arbanadir pa dakji iba sempet tajung aliba asenoki angur. Tersen asembuba nung, Yosepi pei sempet aser pei shisatsü Tsüngremi angutsüsa, aser meimchirtemi angutsüsa amshitet pai. Tsüngremi akinütsüsa amshitet, angutsüsa amshitet, aser meimchirtemi apa yutsüsa, pa iba sempetji amshitet sayu alima nung ta asüba nisungbaji Yosep ya asü ta pa otsüji reprangdang asenoki angur. Terser pezü aser tatemsabuba pa otsü nungji kodang arbanadir, part 1 nung, Pharaoh nem Tsüngrem sentong rateta angatetdaktsüsangji pa asü. Alima nung alir, tesüngmangtsü meren meren na aliba yimli ka nung, na, Egyptian civilization ta asü par putu nungji meren meren na aliba mapang ka nung, par lima shingaia iba shisatsüji Pharaoh nem magütsü. Aser shisa, Pharaohji tasüngmazü shisa pulua, iba khuretji benera lidang, Pharaoh nem Tsüngrem sentong agiteta, angateta, sayutetba nisungji Yosep yasa ta asenoki Lipok 41, 25 nungi 26ji kodang züngdadir, iba nungji tesüngmazü jangja jangja asenoki angutsü. Ni bilemer, Yosep otsü ya, asenok Sunday school nung alidang yongi, child nung alidang yongi angashi aruba otsü dang. Saka tanü nung, Yosep dak ya kodang reprangdangdir asenoki lesson aika angutsü aor. Tanabuba part ji kodang reprangdangdir, ano Yosep indang tanabuba part ba nungji asenoki yamai otsü nungji angutsü. Pa ya pei taküm aser jakla ajanga Tsüngrem tebur ajung sayutetba nisung ka pa ya liasü. Khrista tebur ajung sayutetba nisung. Aser ibaji Lipok 45:15 nungji kodang reprangdangdir iba jaklaji iba nung ya zülua angutsü asenoki. Tatok agütsütetba, taku tejashi temulungjang nung remoka mayuba, temeim sayutetba jakla ta asenoki pa dak iba jakla tajungji angutsü. Pa ya Tsüngrem sempet benshitetba agi tebu ajurutetba nisung ka asü. Pa lanua asüdang teti nungri züker yoka chiji to alar akümtsüba. Saka Tsüngremi agütsüba sempet benshitetba aser ibaji benshia, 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 Potiphar kidang nungi tenzüker, jail kidang tashi pai iba sempet tajungji benshitet nung, tatem nung, tebu masü lia, tebu ajurutetba takümji pa asü, aser ibaji pai sempet benshitetba agi Tsüngremi agütsüba sempet. Tasembuba nung pa ya, tamajung melen, tamajung meyipa agütsüba nisung masü asü pa ya. Saka tamajung melen, tajung meyipa agütsüba nisungbaji pa asü. Ta asenoki pa otsü nungji, tesüngmazüka jangja jangja, item jakla tajung picture tajungtemji pa ajanga angur. Sürabangla, tasembuba part nung, Yosep taküm ajanga, asenok Christian taküm ka, tanü iba alima nung, asenokia pa dak nungi kechi lesson tajung angur. Aser kechi koma asenok Christian taküm kaji, Tsüngremi iba putu nung, Yisu Khristai iba putu nung pa dak amangba pur Christian purtemji, Christian tetsü kaji, tebu kaji, Christian lanur kaji, aser ni tamanger ta asürtemji, kechi lesson angazükdaktsüner ta ni aroka aroka iba Yosep dak ya reprangdang nung, pa dak nungi angazüktsü lesson ya aika dang lir aser mezüngbuba nung, asenok Christian taküm kaji, tangar dang nungi advantage agiba, maongka rakzükba, mesüra balala agütsüka meshizüktsü asoshi, angutsü asoshi, bilemba, inyakba, aliba takümji masütsüla ta asüba iba lesson tajungji angur. Kechiaser, pa tebu tashi angabaji, pa tebu temeim azüktsü asoshi, teti nunger sempetdaktsütsü, teti nunger memeimdaktsütsü, teti nunger dang nungi pa temeimba kümdaktsütsü ta asüba tebilemba pa dak maliasü akok ya. Mesüra bangla Pharaoh kidang loki alidangji, alartem ajakji langasüdaktsütsü saka pa dak dang tali meimdaktsütsü ta asüba pa iba shisatsüji maliasü. Saka Tsüngremi agütsüba sempetji bener, pai ibaji amshijin amshia nübur jenti ajangzükdaktsütsüba tangatetbaji dang pa dak liasü. Christian tajungtem, Tsüngremi ne nem kechi sempet agütsü? Yosep teti nunger nem agütsüba ashiko pa nem magütsü alitsü akok. Saka pa nem sempet balaka agütsü Tsüngremi, pai ibaji meteta liasü. Anungji ibaji tajungtiba nung benshitsü pai merang. Taser külen pai tebu temeim azüktetba asenoki angutsü. Par jabaso ajak dang nungi Yosepji tebu Israeli Yakobi tali meima ta asenoki shia alibaji ang. Anungji asenok meimchirtem, akümli nung tatsüka lidang, na arogo nunga tenang, yimten nunga tenang, lokti balala nung tenang, atendangji tangar ajaki ana meimtsüsa, ana sempetji anati benshitetra bangla Tsüngrem sentsüwang shidaktsüba ji ibaji asütsü. Saka kodang asen sempet tamshi meshilir, ibaji benra anati lokti ajunga nung nüburtem den jembidang, tangar dang nungi advantage agiba nisungji ana küma adoktsü di. Anungji Yosep nungi iba la lesson tajungji asenoki angazüktsü merangdi. Tanabuba lesson asenoki Yosep dang nungi angazüktsübaji, asen dak tsübur aser atianui makinütsü, memeimtsü jakla liru madokdaktsütsübaji kanga dang tongtibang. How? Joseph-ji tajung liasü, saka teti nunger dak mulung sentsü shisatsü majunga liasü nung teti nungeri pa dak tenük merem. Tang ken nunga tenba ama, kangki tsüngdang, item ajak metok meperiji toktsüdi ta. Tsüngrem ket nung, metok meperi ajak toktsütetba, yutsütetba, nisungji Yosep ya asü. Anungji asenoki angazüktsübaji, nüburtemi alimai anadak meimtsüsa, kibong nung atianutem apuani asenok dak meimtettsüsa, asen dak nungi chakla tajung adokdaktsütsüji kanga tongtibanga. Unconditional love, kecha mezüngshidang, anetiba temeimji agütsütettsü, sayutettsübaji, Yosep ajanga iba tanabuba lesson tajungji asenoki Khristan taküm nung benshitsü asoshi angazüker. Tasembuba lesson tajungba Yosep taküm nungi angazüktsübaji, aser tebu Israel tena tesendaktep nung angazüktsübaji, asen nem moatsüba chirnur, metemsürtem aser lokti nung telemsa adokdaktsütsüsa asen chakla liruji mebenshitsübaji kanga tongtibang ta asenoki ibaji angur. Israeli par chir teresa nung Yosepji tali mejiteta meimba agi, atianu nung telemsa adokdaktsüba, ibaji asenoki yangi angur. Kodang telemsa adok, teti nunger tai menatsüsa aküm, teti nungerji ashi kalaker rongnung züngsemtsüsa akümdaktsü, teti nungerji atianu yoka achir rongnung züngsemdaktsütsüsa, iba mapaji adok. Temenenji kodang ka mena lir, iba nungji ano ka, ano ka ta, tejanuji mepuyonga dang aotsüba. Anungji iba mala mesükba asenok dak malisa asoshi tekümdang tsü lurajibaji, ni Yosep otsü yarabang dang kanga dang temoatsü anguba kaji, Egypt lima küm 7 yimchi yimjung liasü, chiyongtsü aika dang ngua dang, ano ayawara küm 7 aru ta asüba, item ajakji Egypt lima aser alima ajunga nung atalokba angu. Aser Tsüngremer sentongji iba amaji ataloktsübaji, Yosepji Egypt limai maludang yongi pa lanua asüdang, iba pongpangji Tsüngrem nungi agizüker liasü, küm aika chilia Yosep yagi. Aser Tsüngremi pa dang ibaji sayuteter liasü. Anungji iba ayawara aser yimtsü yimjungto shitakbabo, Kanan lima nüburtem ajakji chiyongtsü bushia arutsüba liasü di. Kechiba, Yosepji kong lidir, yangji yimtsü yimjung arutsüba. Yosepji kong lidir iba tesem jagi nüburtem aya marem chiyongtsü bushia arutsüba Tsüngremibo sayua liasü. Saka iba temoatsüji Kanan lima mataloki, Yosep alidak luaki teti nunger yoka achiji Egypt lima atalokba asenoki angur. Temeimba ni adenem, Tsüngremer sentong ya na, asenoki kanga shisadanga angatettsü kanga tongtibang. Ashiko asenok Christiantem aika, asenoki ibaji angatettsü mermerang dangdang, asenok Yosep teti nunger rongnung aiben tensema sa tar süri ta bilemer. Asenoki aiben Aor jenjang teshir, ashiko yimchi yimjung nung jangratem dang ali amai angur ako. Saka Aortemji ala shir asü masü to lenmang aisü nung. Anungji Yosep teti nunger rongnungji asen Aor aolisanger tensema lia asüng ta bilemer ya. Kechiba Yosepji yokaji asüngdo. Anungji yimchi yimjung jangratemtsüji Yosep alidak ataloktsü asünungji Egypt lima loki atalok. Aser ibaji Kanan lima ataloktsüba liasü. Saka meimchiri inyakdang inyaksar, aser inyakdang inyakteter asünung, tanü taonung iba sentep nung Yosep ajanga asenoki angazüktsüba süa aser par atianutem ajanga lesson tulu angutsübaji, Tsüngremi koba sentong tajung temoatsü asenok nem yuja lir, ibaji asen alidakji ajurutsüsa asenok kümdanga alitsüba iba lesson tajungji asenoki angur. Aser iba amaji meta Christian taküm shia jagi alitsübaji kanga tongtibanga ta lesson tasembubaji asenoki ibaji ngudi. Lesson pezübuba asenoki Yosep dak nung angutsübaji, Tsüngremi asen dang tarutsü taküm indang koba yuja lir, ibaji agizüktettsüsa asen tamang Tsüngrem den sendaktepa alitsüba iba lesson tuluji asenoki angur. Sürabangla, Tsüngremi mapang apir asenok dang kechi asütsü, koma asütsü, kodar nemshitsü item ajakji mungmang ajanga audible voice ajanga Tsüngremi asen den jembitsü. Aser ibaji asen taküm, tamang, Tsüngrem den koda sendaktepa kar, ibaji tesüngmazü tongtibang ta iba lesson ji asenoki angur. Anungji tanü yangi sentepa aliba purtem, tetsü asang, tebu asang, ayir janu asang, or janu asang asenok ajaki chilia Tsüngrem nungi iba mangdangji agizüktepba tamanger kaka asütsü asoshi asenoki iba lesson ji ngudi. Pungububa lesson asenoki Yosep dak nung angutsübaji, asenok dak akok tashi tenendak aser meranga inyakba jakla adokdaktsütsüla Yosep dak aliba ama. Aser kodang iba amaji inyakdir, asen kong lidir, kong yudir, yimji yimjung, jangartemtsü, takümbaji iba nungjagi adoktsü. Tanü azü mesener aika dang küma tokogo. Tanela nung asang, tebok asoshi inyaktsü nung asang, asenoki lenmang tatsütiba agidang rongsenji akiner, lenmang tatsütiba agidang chiyongtsü ni nguner, lenmang tatsütiba agidang education, koba degree shisatsüker ibaji angutsü meranger. Ta asüdang tanü na nüket nung dang, nüket nung sendang lirbo, lenmang tatsütiba agi na tazüngba tashiba certificate ji nai alima nung akaba ajakji benarutettsüba jenjang ka asenok nem benarujakar. Saka Yosep ya asenok dang sayubaji meranga inyaker, meranga inyaker, nentaka inyakba nungji temoatsü lir ta asübaji sayur. Tanü küm 3 nung nai PhD degree asem angutsü aoktsüsa lenmang lapoakar. Mela mela dang tanü putu yabo. Saka iba putu nungji liaka shisatsü bendendang asenoki koba ama bendentsüla. Ibaji metettsü, nentaka aser meranga inyakbaji dang Tsüngrem tsüngdang value keta lir. Meimchir asoshi, meimchir tenzüktsü asoshi, meimchir nem agütsütsü asoshi shisatsüjibo iba nungji angura ta asübaji asenoki Yosep ajangaji iba lesson ji angur. Anungji Christiantem, tanü asenok asoshi lenmang tatsütibaji lapokja yua kaka, aser tatsütiba nungi asenoki shisatsü balala indang degree balalaji angutsü liaka, nentaka meranga inyak rongnung asenok tena Tsüngrem sentsüwang shidaktsütsü, nübur ajungkettsü asoshi shisatsü angutsü, iba lesson ji asenoki Yosep dang nungi angur. Terokbuba lesson Yosep nungi angutsübaji, ainer lima saka pa taküm liba liruba agi Tsüngrem jakla sayutet. Asenoki tetenzükdang ken nunga tenba ama do, asenok takümji kaket kang mesüka, tangari aji azünger, asenok takümji tangari reprangdar asüba indang. Anungji asenok jakla liru, liba liru ajok nungji Yisu Khrista tebur ajungji sayutettsüsa asenok taküm Christiantem alitsübaji iba lesson tajungji asenoki angur. Tenetbuba lesson tajung asenoki Yosep nungi angazüktsübaji, mapa inyakdang ochi sayutetba takümji pa sa süngdo. Mapa inyakba ajunga nung, tebur kidanga pai inyakba mapa nung ochi sayutet. Potiphar kidanga mapa inyakba nung pai ochi inyakteta sayu. Jail telung nunga pai inyakba nung ochi mapaji inyakteta sayu. Tesüngmetsüji ibaji aoji. Aser tanü alimai nüngdakba nüburtemi asenok Christian taküm ka dang nungi ngunubaji ochi mapa, ochi inyakbaji reprangner, aser ibaji akiner. Anungji Yosep ajanga asenok kechi inyaktener kaka, ochi nung inyaka sayuba, ochi inyakteta sayuba, iba jaklaji angazükdi. Tibuba lesson Yosep dang nungi angazüktsübaji, Yosepi mojing tajidang koktet, aser kokteta litet. Kechiba? Pai tebur kidang alidang Tsüngremji kanga jangja metet angateta liasü. Tebur kidang alidang yongi pa tanur asüdangi Tsüngremji shiba pai meteter liasü, puteter liasü. Aser Tsüngremi kechi inyaker, komasa inyaker ajakji pongpang ajanga pongpangteter liasü pai. Anungji Christian shia jagi nai amangba Tsüngremji shiba, iba ayakbaji nai agizükteta, identity ji maintain sa Christian taküm ka ama, aser Tsüngrem den kechi koma na sendaktepa kar ibaji liba liru jembi shina inyaksang shiagi alima dang sayuteta alitsübaji kanga dang tongtibang. Idangji dang asenoki mojing tatidang ajakji koktettsü. Mojing tatidang koktettsüba tashi tulutibaji Tsüngrem angatetba, Tsüngrem metetba, Tsüngrem o rizünga yuba temulung sentsü nung ta. Iba jagi dang asenoki mojing tatidang koktettsü. Anungji Yosepi iba majinyaka, asenoki iba majinyaksa lesson tajung odi. Lesson tukububaji, Tsüngremi Nisungi pa dak, Tsüngremi aser nisungi pa dak sakloktsüsa, pa aliba yimyaji liteta sayu. Anungji asenok yimya yimko jagi kidang alirtem, apuani, tsüburi, atianui, aser kinungertemi, asen sakloktsüsa asenoki litettsüba lesson tajung angur. Terbuba lessonji, pai tangar shisatsü nung tesüngmazüka nungi ta yari. Pa nem agütsüba shisatsü sempet agi tangar timtema aliba reprangteta pai iba shisatsü nung nungi ta yarba. Koba lokti nung tendir tenaka, shirden jembidi jembiaka, ne nem agütsüba shisatsü sempetji na kisa asoshi alaba mayutsüla. Saka agütsütsübai kanga dang tongtibang. Tsüngremi shisatsüji zünger mezüngdangba asenok nem agütsür. Nisung aikati shisatsü melemsatepner. Nisung aikati shisatsü agi tangar meyariner. Alima nung dang alirji, ni tanü iba shisatsü, iba sentong ya pa nem metetdaktsü nung, mipra aroki keta akutsü ta asüba, tetsübu tatenten bener aliba lenirtem, nüburtem, jenti iba lima nung ya angutsü. Saka Yosepi kodanga iba la tarendakbaji pa dak melidaktsü, pa dak aliba Tsüngremi pa nem agütsüba sempet shisatsüji, pai lemjen dang lema senzüba asenoki angutsü. Anungji iba amaji, lokti arogo yimten nüburtem timtema alidang shisatsü nung yarirji asenok asütsü iba lesson tajungji angur. Pa nem agütsüba sempet tajung, chakla tajung jagi Tsüngrem sentsüwang shiteta inyakdaktsüba Yosep taküm nungji angur. Anungji, ne nem kü nem koba sempet agütsü, na kendentsü sempet anguasang, nai lai azüngtsü, sangru azüngtsü, aser mesüra bangla Tsüngrem o jembitsü. Mesüra bangla na atianu asoshi ola matoker saka mapa agi tangar yaritsü asoshi ne nem sempet agüja liasang, itemji reprangteta asenoki item sempetji Tsüngrem sentsüwang shisa asoshi bilemtettsüla. Na shiner asang, iba shinbaji nai tetsübu agi süta yur asang, mesüra bangla na shiner, mesüra bangla Tsüngremi ne nem tangar asoshi khuret agütsür, yaji shiang, yamaji sang ta asür, mesüra bangla ne nem taneptsü sempet agütsü asang, itemji asen asoshi masü, saka nüburtem yaritsü asoshi agütsüba sempet. Anungji Yosepi koda amshi, yamaji Tsüngrem sentsüwang shitsüsa, nüburtem jungdaktsütsü asoshi, asenoki Tsüngremi agütsüba sempettemji benshitsü iba lessonji angur, asen asoshi masü. 12-buba lessonji, Pharaoh nem pai Tsüngrem sentong kechi lir ibaji rateta angatetdaktsüba ama. Tanü arogo asoshi, yimten asoshi Tsüngremer sentong kechi lir. Nübur aika dangi pongmang ajanga, Yosep den jembiba ama pongmang nunga sayur nung, or shiang yamaji sang ta sayur nung, itemji shisa puluji bener aika dang mena lirko, asen danga sayurko. Anungji Tsüngrem dang asüngdanga, Pharaoh koda Tsüngrem sentong rateta angatetdaktsü iba amaji, asen lenirtem talisa political field nung alirtem, asenoki shisatsü nung nung ita Tsüngrem sentong angatetdaktsütsü, asen Nagalima mission mapa tulu tamangertemi inyaktsüba lir ta ka, Pharaoh aser Yosep tesendaktep indang nungji asenoki ibaji angazüker. 13-buba nung, pai teti nunger dang tai toktet. Tai atoktsü ya kanga tasaka odi. Saka tai toktet. Anungji, na Christian ka süra bangla, ajak dang tai toktetba Christian takümbaji na asütsübai. Aser tai metoktettsüba taiji alima nung kecha maka ta Yosep yagi sayur. Nedak kü dak ka Yosep dak atalokba ima atalok asü asükla, aneti ya koba ama reaction agütsüla. Iba dak ya tulubabo ano alima nung temenenja maka zamai. Saka Yosepi teti nunger dang, odang tai atok ta asüba amaji, tai atoktsüba ya aika litsüko. Kiyongertem dang, yimtsür yimertem dang, aser yim kishi kena alirtem, yim keti yim ka dang, tai atoktsüji aika dang alitsüko. Iba amaji Yosepi toktepba ama, tai atoktsüba ya odang amshitettsübaji kanga dang tongtibang, aser ibaji Tsüngremer jakla. Aser ibaji kotak süngjang azüngbaji tai atokba yari. Kechiba ni kodang tangar ka dang tai toktir, pa mulumi aotsüba alibaji, iba anogo nungji kotak lenmang nung jajadaktsü tenzükbaji, iba baji aji. Tai toktepba ya. Anungji meimchir mulungjang aika nung kotaker süngjang züngtsütsü mapa tulu anüngdaka lirko. Tanü asen lima nung ya. Aser Yosepi iba amaji inyaka sayu teti nunger dang. Aser ibaji tar ketagi rangdaba, aji anutem dang tayadokba wadi, tebu ka shiazü ketagi akümba. Anungji iba ama tayadok agütsütsü benshitsübaji lesson tulu asenoki angur. 14-buba nung, pai pei sempet benshitepba agi tebu ajuruba dang masü, saka tebu ya nir teti parnok ajak kotak lenmang nung jajatsüsa, pa jakla liur, liba liur inyaksangshi agi Tsüngrem sentong atalokja litetba. Alima nunga aya agi asütsüba liasü. Saka alimar chiyongtsü, tebu ya nir tenu parnok ajak teti parnok ajak Egypt lima jangratemba alitsüsa, pai ibaji inyaktet. Kibong nung tetsü tebui jabaso koti jala kati, Tsüngrem sentong angateta litetba jagi, kibong ajak Tsüngremi sentepa jangratema yutsütsüba temoatsüja lir ta asübaji Yosep taküm ajanga ya asenoki lesson ji angur. Anungji kinungtsütem ashiko, ne kinungpo jagi na kengkengbo nüksü moka chiyongdakja alitsü aosü nung. Ne kinungtsü jagi kengkengbo na amoya modaktsü anepdang nungi aonung tashi, anüngdang yimdong yaobaji shisa bulua senzüdaktsütsüsa ne kinungtsü jakla liruja alitsü akok. Ner tsübur jakla liruji, aya, ketsü kübu ya nu ta metemer züngdanga, ya ketsü ya kübu ta mesayunütsüsa, karbo tsübur yamaji litetba lir. Saka lanurtem, ibaji saka na kümdangba ajanga, Yosep amaji aliba ajanga, nütsü nübu nunga ajakji alima nunga tekümtet angutsüsa, tanela chiyongtsü, alimar chiyongtsü mola moshi angutsüsa, anetitem ajakji aremzüka litettsü. Iba lesson tajungji tangnung asenoki Yosep taküm ajangaji angur. Anungji temeim Khristan tajungtem, iba lesson tajungji asenoki oshia bener, asenok Khristan taküm ka jajajen jajadang kotak matong ta shiba ya benshidi ni ta iba Tsüngrem o jagi asenok ajak ayongzüker. Asenok ajak ken mokremdi. Asenok ajak ken mokremdi. Nedaka tsübur atianui apuani meimtsü jakla liru lira mali amai bilemer. Malira bangla, Yosep taküm atishia item lesson tajungji asenok dak lidaktsütsü Tsüngrem nungi tashi shisatsü maongka meshidi. Tatok meshidi. Nedaka tenendak aser meranga inyakba, meranga inyakdangba shisatsü jakla liru lir mali. Malira bangla, tanü nungi shir Khristan taküm ka ama nendak aser kechi inyakdir kaka meranga inyakba jakla liru shisatsü alitsü Tsüngrem dang iba temoatsüji meshidi. Tangar ya sendak Yisu Khrista jakla tajungji, Khristan pur ka dak keta alitsüba jakla liru tajungji angur asü mangur amai bilemer. Mangura bangla kechiba mangudaktsür amai bilemer. Arung, asenoki jakla tajungji Tsüngrem dang meshidi. Nedaka mojing tajidang koktettsüsa, Tsüngrem o ne mulung sentsü taküm nung rizünga yua lir mali. Malira bangla, Tsüngrem den tesendaktep, Tsüngrem o nung tera yangba, iba tashi, iba shisatsüji renlokdaktsütsü Tsüngrem dang taochi meshidi. Nai ne mapa nung, nentaka inyakba, meranga inyakba, jakla sayuteter asü, mesayuteter alima tsüngdong. Mesayuteter lira bangla, tanü nungi shir. Aneti inyakba junga nung, nentaka inyaktsü, meranga inyaktsü, Tsüngrem dang tashi shisatsü meshidi. Nisung kar nem danga tatok magütsütetba, iba timtemji bener na tangnung yangi mena lir mali. Mena lir bangla, tatok agütsütettsü na ya kechi bilemer. Tatok magütsüba bener senzüba jagi na kechi ajangzüker amai bilemer. Arung, tatok agütsütet rongnung asenok tendi. Tangar nem Tamajung melen tamajung meyipa agütsüba shisatsü nedak aliasüng, tamajung melen tajung meyipa agütsüba shisatsü bena lir. Tang nung nungi tenzüker, tang iba bang nungi tenzüker, teti asen meketa aliba meimchirtem nem tajung, tajung, tajung meyipa agütsütsüba tashi shisatsü temoatsü Tsüngrem nungi meshidi. Kibuba Yisu Khrista, onoki mepiba nai angashiko ni ta onoki amanger. Aser nai onok nem agütsütsü ta süba onok tamang tulu akar. Tang nung yangi mena aliba Khristan pur ajaki ola matoki temulungjang taroki nungi pei tashi mait benarogo. Na nungi takineba benarogo. Item ajak nai agizüka onok nem moatsütsü ta süba tamang tulu akar. Onok iba akümli nung tatsüka lidang, Yosep otsü yang onoki mamatoktsü. Pai sayuba lesson tajung onoki mamatoktsü. Aser onok narong nung tsüngtsüngatem rama teti iba taensütsü lesson tajung ya onoki bilemteta, kotak matong tashi yangi mena lirtem aser iba o angashirtem ajak taküm nung iba temoatsüji agüjang ni ta tang nung, ni metemsüba takümi yangi mena lirtem, iba o angashirtem ajak Yosep ama tetemjen tetemsü nüsü nung ataloktsür taküm kaka kümjang ni ta moaja, Yisu tenüng nung iba message tembanger ajuda na mulungdang sang. Amen. Ashiba ama asenok January ita nungi Lipok kaket ka nungi tenzüka asen sanükeri Khristan taküm ka koda litsü, aser Tsüngrem den koda jajatsü, taküm nung koda asenok liba lirutsü item ajak tesayuba tesüngmangtsü asenok nem rateta agütsü arudagi. Tia makai asenok ajak wara agi ken tongogo, saka asenok ajak kümbo tia ka ta shitsüsa, pa den külemi dang shirang, aser pa den külemi dang asenok ajak anep. Anungji ano asen denshir tang nung nungi, ano aki otsütem to tenzüka, aji iba lesson agi aor. Anungji kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng sangdi, ano maneni asenoki pa nungi, taruba putba nungi tenzüka, iba otem angashitsü, asenok taküm asoshi, temoatsü angutsü asoshi sarasadema tatsü, asenok ajak kiyongertem. Ano maneni senem nung meranga arua tena, iba Tsüngrem o angatsü asoshi, asenoki sarasadema tati, maneni asenok sanüker aser par kibong asoshi, asenok ajaki sarasadema tati. Tatem nung asenoki ken ka tentsü, ken number 162-ji, tukong 1, 4-ji dang atentsü, tukong 4 tashi lir, saka tukong 1, 4, 162, 162, ni temoatsü ayong kümdakjang ta asübaji asenoki koya masü ren külemi noktaker atentsü aser iba ya tener külen taonungbo asenok ajak noktaker dang asenok ajak külemi Tsüngrem dang temoatsü meshia sarasademer senshitsü. Anungji ken number 162-ji asenok ajak külemi noktaker tendi. Ne temoatsü ayonga asem, ne dak Tsüngremi yimyimdar ma. Kümzükba indang nai shitak ma, pa tenzüktsü na nema lir ma. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Ne dang agiang, mapa moajang. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Asen taküm meshitetra, aseni moatsütsü makok. Tangar asoshi asen takümji tenokdangtsü tulu asütsü. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Ni dang agiang, mapa moajang. Ni temoatsü ayong kümdakjang. Noktaker dang asenok ajaki külemi sarasademtsü, aser iba salem mener asenoki amen ashitsü. Külemi sarasademdi. Tematiba nung aliba Kibuba taküm Tsüngrem, nai iba tesüngmangtsü tebur tajung nokongtsütsü, nai meimba chirtem koinaka na külemtsü asoshi iba tekülem dak ya arutetdaktsüogo ne tenüng asanger. Mapang tatsüka onok ajak alima wara agi koka liasü saka item ajak Kibuba nai aginentsür. Onok nem nai taneptsü agütsü nung ne tenüng sanga, ne temeshi kidang ya arua agi onoki ano tang nunga Yosep taküm nungi onok tanela nung tesüngmangtsü temoatsü ngua angaogo. Anungji ya asoshia tenüngsang agütsür. Iba o bener onok ajak senshia litsü saka Kibuba, onok taküm liba liro jembi shinü yaksangshi ajak nung Tsüngrem na yimli bilema Yosep taküm otsü jagi ano koshia nai onok den jembiang. Aser nai onok nem ibaji tangatettsü agütsüba dang masü saka Kibuba taküm nung inyaka aotsü asoshi onok nisung shia den nai jembiang ta sarasademer. Asüng onoki ano na temeshi anogo ajurutsü. Aser iba anogo nung onok ajaki arua agi na makülem tashi, aser onoki na nungi temoatsü mangu tashi Kibuba, nai onok taküm den jembia lenaniang aser anogo tajung nai onok nem moajang mano ta tang senshia lidang na mesenshiba tanela onok den tenang ta Yisu tenüng nung sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen.